Yes, Jonan, nos ta live. Eh, feliz anochi. Nos ta awe atrobe ku Sidel Ricardo. Mi ta kere despues di nos último live e no mester di un introdukshon, pero sí mi ta kere awe plataforma lo ta di dje pa e por bai toka e tópiko ku òf laga mi yama e tópiko di siman ku a konmové hopi hende. Anto ta p'esei ta na lugá komo profeshonal i un persona tambe ku a eksperensiá esaki por bai kòmbersá ku boso un tiki tokante di dje. Sidel, felis anochi. Sidel, felis anochi. Felis anochi. Mi ta tende bo hopi leu, ta p'esei. Ok. Mi ta skucha bo. Awor si Sidel ta skucha mi bon? Un tiki leu, pero it's okay. No ta nada. Laga nos al bai, Sidel, e plataforma ta di abo awe nochi pa por kombersá ku e audiencia. Feliz anochi, mi ta tende bo hopi leu, ta p'esei. Ok. Mi ta skucha bo. Sidel, skucha via Awor si Sidel ta e skucha mi bon? device. Yes. Pasobra si no Un nos tiki ta leu, pero haña it's okay. echo. Nada, nos al bai, Sidel, e pla- Ora que Sidel ta di unmute, laga nos wak. Laga mi check aki. Yes, Sidel. E komunikashon di ki mas mihó awor? Yes, danki Shudari. Shunan felis anochi. Uh, manera uh, nos a bini ta prepara pa e anochi aki, mi ta contento cu boso tei. Danki pa e oportunidad cu mi por papia over di esaki un rato. Mi sa cu tabatin um, basta conmocion rondó di un video cu um, Levi Silvani a saca. Pa esnan ku no konosé mi, mi nòmber ta Sidel Ricardo, mi ta direktora fundadora di Curaçao Phoenix Foundation. Anto pa nos drenta e tópiko di awe dis laga mi sa ku bo tei. Mi ta start un ratu ku e kantika mes di Levi den achtergrond. Tur esten ku hendenan ta subi, kòrda awe nochi bo por hasi pregunta, kòrda awe nochi mi tei pa por share algun kos ku bo. Manera bosonan sa, fuera ku mi ta un profeshonal, Mi ta un ervaringsdeskundige tambe manera nan ta bisa. Ervaringsdeskundige ta ora bo mes tambe pasa den algu. Anto e tópiko ta depreshon. Nos ta tende un ratu den achtergrond e kantika di Levi un pida tur esten ku nos ta kuminsá. Mi ta kontentu ku bo tei. Si bo tin hendenan ku bo ta bisa tin ku tende e tópiko awenochi, share e video aki ku nan pa nos bisa nan nos ta bai live of nos ta live kaba. Shona laga nos sa den e comments nan ku bo tei. Anto ku bo ta ready pa skucha awe nochi e tópiko aki depreshon. Mi ta bai ta up close and personal. Lisa, bon nochi. Laga nos sa ku bo t'ei. Nos ta bai ta up close and personal, ku ta nifiká no tin tabú den esaki, nos ta ban papia kosnan manera nan ta, manera nos ta eksperensiá nan. Bon nochi, bon nochi. Mi ta kontentu di mira hendenan ta kuminsá bisa, Yes, bo t'ei. Mi ta kontentu ku bo t'ei. Tur esten enjoy e kantika aki ku ta un tremendo kantika. Ai! Mi ta mira studiantenan di mi tambe, mi ta kontentu ku boso t'ei. Kòrda ku por hasi pregunta, tiene ta bisa tremendo kansion, yes! Nos ta hise un rato asina. Mi ta kontentu ku bo t'ei. Yes, Rutzela, mi ta contento cu bo tey. Welcome. Danki cu bo santa na mi oportunidad un rato. Kla pa scucha. Mi ta contento cu bo ta kla pa scucha, Miluska. Yes, mi ta contento cu bo tey, Vanessa. Awesome. Para pa. Oh yes. Share, share laga mas tantu hende ku ta posibel. Tune in. Ser bo mes. Riba e mundu aki. Shona, m'a kab'é abruptamente. Pa mi hasi uso di e ora ku nos tin. Felis anochi un bia mas. Mi nòmber ta Sidel Ricardo, direktora, fundadora, senior trainer, coach di Curaçao Phoenix Foundation. Anto awe mi kier a papia un rato over di e tópiko aki. Manera nos sa, Levi Silvani, un tremendo artista, a saka un video kaminda ku el a indiká, anto nos a komprondé tambe ku ta algu ku a sosodé for di aña pasá, ku ta bayendo miñó kuné. Sin embargo, mi ta kere ta na su lugá pa nos touch base ku e tópiko aki. Nos a yega si'e mas bia, anto pero mi ta kere e akogida ta asina aki pasobra ku ta un yu di Kòrsou ku a sali di un manera ku eigenlijk mi ta apresiá pasobra e ta trese awareness. Ora bo ta deal ku depresion, anto mi ke kuminsá mesora. Kiko ta e meta di awenochi? E meta di awenochi no ta pa husga nun hende primeramente, no ta pa papia riba Levi, pero nos ta papiando di e tópiko. I mi ta kere e meta ke ta tin, el a logr'é, di trese awareness. Pasobra ta basá riba e awareness ei mi ta bai papia awenochi. Fuera ku riba nivel profeshonal mi tin mag di bisa algun kos over di e malesa aki, depreshon. Awenochi mi ta skohe pa mantené hopi leve basá riba esei. Dikon? Pasobra mi ta kere ku ta bon pa duna e plataforma ei na sikólogonan, sigiaternan di Kòrsou mes ku por sigui elaborá riba e parti foral médiko, e parti kaminda bo ta bisa tende esaki ta un malesa. Ami, mi mi aim awenochi ta pa papia over di e malesa aki vanuit un ervaringsdeskundige. Ora nos a start na indiká ku fuera ku mi ta un profeshonal ku awendia ta traha ku hendenan den depreshon, ta traha ku hendenan ku ta struggle ku emoshonnan, ta traha ku hendenan ku tin situashonnan mental, ya, den e parti di coaching and training, awe nochi mi meta ta pa papia un tiki over di un kon ama eksperensiá depreshon. Mi tin ku kuminsá ku bisa ku i tambe tin espasio pa pregunta, mi ke por engage ku boso, pero mi ke pa nos kuminsá akinan. Wak, un hende ta funshoná riba tres nivel. E tres nivel ta kurpa, alma i spiritu. Mi ke tambe indiká mesora ku mi punto no ta pa tene un diskushon ku nun hende. Awenochi mi ta trese mi punto di bista, anto mi ta keda na puramente mi opinion. E ta nifiká ku si mañan bo lanta bisa no e kos ku Sidela bisa no ta bèrdat, e e punto ta no tin un bèrdat òf un engaño, tin un eksperensia. Anto basá riba e eksperensia ei nan usa e plataforma aki. Ami mes ta un hende ku a superá depreshon. Anto ki mi ke bisa kesei? Mi no ta bisando ku mi no ta wòrdu, mi no ta struggle kuné de bes en kuando. Anto, dikon mas importante ta bisa paso hopi bia kosnan ta keda skondi. Ya, mi ta kere ku e video tresiendo awareness ta bisa tambe ku tende nos ta skonde kos. Anto, dor ku nos ta skonde kos, e ta hasi nos proseso tambe asina difísil. Hopi bia hende tin hopi ekspektativa di nos. Ya, hende tin ekspektativa di nos, anto e ekspektativanan aki ta pone ku tin bia nos no por kumpli ku nan. Laga nos kuminsá kesei. Den mi kaso, tin hendenan ku konosé mi historia, mi buki ta sali na febrüari otro aña, tin hende a follow esei markanan Desmaskará e yama, anto e ta e ta touch base ku diferente tabú. Anto un di nan ta depreshon. Anto ami a deskribí e depreshon di mi den e sistema kaminda ku mi ta pèrdè mi mes asina tantu, mi ta asina skondí, mi ta asina den un lugá skur, anto eigentlik mi no por sali. Anto el a kuminsá ami mes ta kere ku fuera ku depreshon por ta algu genétiko, laga nos yama asina, fuera ke por ta algu hormonal, fuera ke por ta algu, ora bon mi a bisa mi no ta drenta e hanchi ei, pero e por ta algu riba nivel psikososial, emoshonal ku ta trigger'é. Ami den mi kaso mi ta kere ku loke ku a trigger mi depresi tabata un trauma. Kaminda ku eigenlijk komo mucha m'a eksperensiá riba nivel seksual kosnan ku a marká mi pa semper. Anto kiko m'a hasi? E promé kos ku m'a hasi ta tap'é, m'a skondié, ke mi no a papi'é ku nuende. Anto mi a biba e kos ei komo mucha, komo komo un hóben. Anto ora ku m'a yega un edat di diesocho ai, m'a disidí ku mi ta bai papia. Anto mi ke mi ke honra awe señora psicólogo Gisette Wedervoort, ku na mucha eigenlijk ta seka dje m'a bai. Anto e kos ei a marka mi bida di tal índole, si ku mi bo ta bisa na papiamentu, ku ami no kier a face e koi, m'a tap'ele. Anto bo ta sa ke bo ta hasi, bo ta sigui move on. Ke mi m'a sigui biba, m'a bai skol, m'a hasi tur kos. Pero ta yega un momento dado ku bo no por skonde mas. Bo ta komprondé, bo ta kasa, den mi kaso m'a kasa, m'a haña yu, noem maar op. Anto e herida di e pasado, e trauma di e pasado no a kita. Anto dor ku mi ta tene wantá skondí, el a keda komo algu akumulá. Loke ta pasa despues di esei ta ku ta bini un diborsio entre mi ku tata di mi yu, anto e diborsio ei ta pone den sierto sentido un karga mas riba mi bida kaminda ku ora e karga ei bini mi no por karg'é mas. Anto mi ta kòrda ku na e momentu ei mi ta biba na Hulanda, anto ora e diborsio a kai e promé kos ku mi hasi ta move on. Bo sa konosé koe ke men bo ta sinti bo ku bo no por mas, bo tin un trauma di pasado, bo ta eksperensiá un eksperensia fuerte den e presente, anto eigenlik bo no por karg'é mas. Anto na Hulanda nan a yama un burn-out den promé instante. Anto den e kos ei mas sigui Mi mi ke menshoná e kos aki pasobra nan tin profeshonalnan ku bo ta mira ta kana rònt ku a eksperensiá kosnan ku bo ta bisa tende mi no tabata sa mi por imaginá mi. Sí, pero e ta real. E kos ei ta un kos real real. I mi ke bisa bo un kos, mi no tabata sa ku ta un depreshon. Ami ora nan a bisa mi burnout, loke ami a pensa ta ya, mi a pasa den hopi kos, awor mi ta den diborsio, Mi no ke e bida ku mi tin awor aki, mi ta deseá un otro bida, mi tin bèrgwensa di mi pasado, mi ta desapuntá den mi presente, anto mi tin miedu pa e futuro. Bo konosé koi? Anto kiko ta pasa n'e momento awor? Por ta bo ta bisa asina, pero ami pasa tantu kos asina. No, bo no tin mester pasa den tantu kos pa kos pasa bo. Tin momento kosnan ku bo ta biba den bo bida ta impaktá bo zodanig ku e ta hiba na e depreshon, e ta hiba na e downheid ku ta last. Anto loke a pasa na e momento ku mi tabata ku ami awor, anto esaki pa mi ta un dje kisnan, a kuminsá skonde. Ya, m'a skonde. Ke mi no a sigui bai trabou, anto mi no a bisa nuende ku mi ta den diborsio. Pasobra bo tin un negoshi ku e tempu ei m'a kaba e studia. Ya, mi tin, mi ta SPH, awor mi a bira maatschappelijk werker, mi ta bayendo business school, anto mi ta traha, anto awor ami ku ta e supos di ta esun ku ta kana yuda hende no por yuda mi mes. Ke men bo ta bai traha, anto awor mi boka ta kayao. Si del hoe is het goed, bo komprende? Anto einan ya kaba m'a kuminsá drain mi energy dor di pretende di pafó algu ku mi no ta paden. Ke men el a bai ten koste, no? Lanta tur dia. Lastra mi mes pa mi bai tras, sabiendo ku mi tin yu, mi ta den un diborsio, mi ta studiando, mi famianan ta na Kòrsou, anto mi tin un trauma di pasado. E kos ei a bira un akumulashon kaminda e parti psikososial emoshonal no por a karg'el mas. Anto kiko ta pasa na e momentu ei? Mi a tapa e kos ei te mi a bin Kòrsou. Ora mi a yega Kòrsou mi ta kòrda mi a bai biba den kas di mi mama. Anto ora mi a yega den kas di mi mama bo sa ki ta pasa? Bo ta bai manera deskansá. Paso bo ta bèk awor na Kòrsou, bo a kaba studeer af, bo a traha, bo ta tin bo bida, bo a divorsiá ke men enkele bo tin un bida, bo a laga un bida atras. So nan m'a bandoná Hulanda despues di a build everything up, m'a bandoná Hulanda ku dos maleta, ku un container chikitu. Anto awor bo tin start di nobo. Anto ora m'a yega, mi ta kòrda ku mi mama ta bisa mi no ta mi no por ni rekonosé mi yu. Anto einan kiko ta pasa? E desapunto tambe di ora bo sali for Hulanda bin Kòrsou no, kòrda bon bo ta bini i bo ta supos di bini suksesfòl, bo ta supos di bini anto bo tin ku e verwachting ku hende tin. Awor wèliswar mi ta tin e papel pa demostrá. Bo ta komprendé? Kla pa demostrá ku m'a logra por fin, pero awor m'a logra anto el a kosta un matrimonio, el a kosta mi, el a kosta mi mi bida ku m'a build up, anto awor komo un muhé soltera bo ta bin bèk ku bo yu na man. Anto bo bai traha. Anto awor bo ta sobrebibí. Dikon? Pasó bo ta un profeshonal riba e aerea, bo ta supos di sa kon ta deal tòg? Bo ta supos di por lanta bo yu correct, bo ta supos, pasobra awor e expectativa di e mundu ta bini riba bo. Awor mi tin cu bisa bo un cos, mi ta un creyente, mi ta piando personal awor aki, awor kin ta trabou, awor kin ta personal, mi ta un creyente. Bo sa kico ta nifica pa ora cu como creyente, otro creyente mes ta bisa bo, pero dicon bo ta depresivo? Bo no ta supos di ta, bo ta supos di confia Dios, bo ta supos di tin fe, bo ta supos di tin forsa. No, e depresion no, ami no a ervaar cu mi por lanta bai anto bisa mi ta bendiciona. Pero dor cu awo hende tin tanto expectativa, awo mi tin cu keep it up. Ke mi awor no solamente bo tin un trauma den pasado, bo ta pasando den un proseso den presente, bo ta sinti ku riba nivel akadémiko bo a logra, pero den bo bida sosial, den bo bida di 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 pareha, den bo bida ku yu, bo ta gewoon un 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 total total disappointment. Mi ta usa e palabra un ratu. Anto bo sa ki ta pasa? Bo ta sigui. Anto a yega un punto ku ami no por sigui mas, pero mi tin ku proveé pasobra ta mi ku mi yu. Mi tin ku pone pan riba mesa. Anto awor di e lèk di energia ku mi a sobra, mi ta lanta, baña, bisti paña, lastra. Anto bo no ke pa nun hende sa ki bo ta sinti, pa e bèrgwensa, pa e por ta rechaso, pa por ta e opinionnan ku nan ta bin kuné. Ke men di? Ke men di? Ku otro palabra, shon tin ora ku nan ta drenta den ariba mi ta manera wak ta kinan tantu mi tin brel anto mi ta mira nan ta dje chikí ku mi ta mira, pero kiko ta pasa? Mi mester a erken op gegeven moment ku ta bayendo hopi malu ku mi. Mi no tabata drumi anochi, ya, m'a kuminsá haña ansiedat, m'a kuminsá haña miedunan, miedunan ku nunka mas lo mi no sali afó. Anto, bo omgeving hopi bia tampoko no ta komprondé, no tin un idea i bo no por tuma nan na malu pasobra si nan ami a eksperensiá depreshon komo algu ku hendenan ku no pasa den dje, nan no sa. Pasobra mi mama no tabata ni sa ku mi ta depresiv pasobra mi ta skondi e p'e. Ke men di mi ta skondi di pafó loke mi ta sinti di paden. Anto op gegeven moment m'a bai psikólogo. Anto e hende den un depreshon manera ami a eksperensi'é tabata ku mi ta ke yudansa. Pero e tabata parse mi e yudansa no ta no ta yuda. Dus lanta fe kama ta pisa. Skeiru djente ta pisá, baña ta pisá, kuida bo kara ta pisá. Ke men tur kos ta pisá, tur kos. Kome ta bira pisá. Den mi kaso, tin hende ta keda sin kome, tin hende ta kome. Anto kiko ta pasa ora ku op gegeven moment mi bai sikólogo, bai papia, bai hasi terapia, bai unda, mi tabata bai kas bèk. Shonnan, e kos ei no pa bo bai bai papia di loke ta pasando ku bo tambe ta pisá. Ke men voor ik het wist, I was lost in depression. Mi no a kalkulá ku mi ta kayendo den un depreshon. Dia mi a realisá ku mi ta den un depreshon, shonnan mi ta di mei wai den depreshon kaba ta bai. I mi ke bisa bo un kos, el a dura shete aña. Shete aña largu el a dura. Kaminda mi tin ups, kaminda bo ta yam'el, hende sa yam'el e mani, mani depressie, ya, ku bo ta manis anto bo ta depresief, kaminda ku eigenlijk tin dianan bo energy ta asina haltu, anto mi ta bai no, mi ta duna les, mi ta prepara hende, mi ta train, a bai bon, mi ta sinti mi ta bai bon. Pero ora mi yega e top di mi energy, mi ta hasi bam kai, anto mi ta bai down, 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 down. Anto, kosnan ku ami personalmente ta hasi ta primintí anto no kumpli. Ke men di, Amigu ta bisa bo ban sali, bo ta bisa nan sí, pero ora ora yega bo no ta bai. Hende ta yama mi, mi ta kohe telefòn. Hende ta invitá mi, mi ta prepará bisti, ora ora yega mi no ta show up. Anto, e úniko kos ku mi ta hasi ta lanta bai traha. Anto, e kos ei a yega asina leu Ku a yega un dia ku mi ta kòrda mi tabata bebe antidepresiva, pero mi tabata bebe tambe kos pa ansiedat. Pasobra nan op gegeven moment mi ta sinti ku kos ta pasa mi. Op gegeven moment mi ta sinti ku mi mundu ta kaba. Anto anochi òf ora mi ta mi so mi ta sera e porta, mi ta sera, anto eigentlik mi ke ta mi so, pero mi no ke ta mi so. Ke men mi ke yudansa pero mi no ke yudansa. Mi ke ta mi so pero mi no ke ta mi so. Anto e ta un agonia. Shona, e no ta agonia pa abo so komo familiar ku no ta komprondé kiko ta pasando ku esun ku bo ta stima. E ta agonia pa e hende ku ta pasa den dje tambe. Paso mi bo stoi traha, ke men e energia ku mi tin ku hinka den pretend ta asina grandi. Anto de bèrdat mi a bai over na medikamento. Esnan ku konosé mi sa ku mi ta un hende high sensitive, mi ta mi ta feel hende, mi ta sense kos. Ke men di tur kos, si bo mira un kòrá pa ami e ta èkstra kòrá, si bo mira licht geel pa mi e ta èkstra geel. Dus mi ta eksperensiá e kosnan intenso. Anto mi ta bebe remedi. Mi no ta mira koló mas, mi no ta sense niun sentido di enjoyment mas. Anto m'a disidí e momento ku ami no ta bai sigui riba remedi, pero e ni ta fala riba antidepresiva. Pero awor bo tin ansiedat, mi ta drumi, ke men di esun a bai e otro. Di Lexapro bo ta bebe Xanax, di Xanax bo ta bebe kiko, di ke men op gegeven moment mi tabata riba remedi shonan. Anto bo sa kiko mi por hasi? Lanta bai traha. Si mi sali bai come of hasi algu tur cos ta tijdelijk. Mi ta enjoy tijdelijk. Y tin ora mi ta enjoy pero mi no ta enjoy. Anto bo ta bai cas bek den mesun situacion. Anto mi ta kere cu riba nivel di curpa fisico e depresion a manifesta cerca mi den cansancio. Tur ora mi ta cansa. Kòrbo mi ta drumi bon anochi, dus tur ora mi tabata kansá. Físikamente tambe gòrda ba, gòrda ba, ke men di kreef kuminda, kreef pa mi pa mi por yena un bashí, anto kaba despues tuma mi mes na malu ku mi a kreve. Nada no ta satisfasé, ke men di tur kos ta satisfasé temporal. Sera mi mes den kamber. Agotá friends, agotá pareha, agotá hende ke men di kontinuamente den un ansiedat. Unda bo ta? Mi ta sinti mi bon, ke men kontinuamente riba e nivel físiko, pero bai traha. Riba e nivel emoshonal, tristu. Un tristesa, bo sa, hendenan ku tin migrena, bo ta tin un migrena un dia, anto e bo ta sinti masha hopi dia mes ku bo ta tin un migrena. Awel ta un gevoel di agotamiento i tristesa ku no ta stòp. Bai un vakansi, enjoy, kai bèk den e tristesa. Bai un sirbishi, alabá, ku tambe ta un punto ku mi yega ki ratu serka dje, kon nos ta deal ku e malesa aki riba e nivel spiritual, kon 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 kreyente, nos kreyentenan ònder elkar ta deal ku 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 otro pasobra un tin depresi. E kos ei ta un kos ku mi ta bai touch base seguramente kuné. Riba nivel emoshonal eigenlijk mi tabata sinti mi mes un loser. Riba nivel emoshonal eigenlijk mi no kier a biba mas. Awor mi ke mi ke mi ke tune in idena, mi ke mi ke pone énfasis riba e pidi. Tin momento no, no ta gana i muri mi ta tin, mi ta tin gana pa e kos stòp. Nos nan ta rekonosé ku ku bo tin gana pa e kos stòp. El a agotá bo zodanig ku bo ke pa e stòp. Anto dor ku mi no tabata haña un solushon, stòp pa mi ta ta muri anto. Anto un mente depresivo por ta egoista den bista di hopi hende, pero ami den momento di ami no ta ta tin kunes tampoko. Ken ta keda atras? Wak, el a hiba mi asina leu ku mi preokupashon ta ta mi yu. Pero ora ku mi tabata down asina mi mi ta bisa ki mi yu tin na mi? Kiko ta kumbini mi yu di tei mes? Anto shona mi no ke boso komprende mi robes. Ta papiando bo un muhe ku ta den depreshon ku ta lanta bai traha tur dia. Pero el a kosta mi en op gegeven moment el a kosta mi pasobra ku bo ta sigui pa sigui numa anto tur kos den mi a kibra. Anto un dia mi a yega kas haña un anxiety attack ku mi a kere ku hende ta trai mi ku ku mi ta bai muri mi kurason kuminsá bati mi a kuminsá mi a kuminsá mane haña mane mi ta stik ku ta dòkter mi a bai nan a dal mi un angua anto ora mi papia mi ta emoshoná pasobra mi ta asina gradisido no ku e temporada ei a pasa nan a neem mi òp nan a neem mi òp. Nan neem mi op, yena mi ku remedi, e remedinan a pone ku mi por a deskansá, anto mi ta kòrda ku drumí riba kama na un, nan mi yama un klínika un ratu, mi tabata drumí tras un kòrtina, anto mi ta kòrda mi mama a bin wak mi, mi ruman, mi yu. Anto mi ta ta yora hopi pasobra mi ta bisa, kon mi ta bai rèt e kòki? I mi ta puntra Dios hopi tambe pasobra mi ta bisa, Señor, pero bo ta bibu tòg? Ke men di, dikon bo no ta sana mi dje malesa aki? Anto a yega e punt, e momentu ku mi ta kòrda ta tin dos verpleegkundige. Shona, laga mi sa ku boso a tei. Usted sosten hoki di bosan. Laga mi sa ku boso a tei. Dos verpleegkundige manda comments, chat, hasi algu, ban engage. A kana pasa ante e kortina tabata será. Anto mi a tende esun ta bisa otro, bo ta mira e señor ei? E ta bisa esun, Manera ta ei. Hopi mal e ta. E otro ta bis'é, sí, manera ta ei, si e sigui asina, e no ta lanta nunka mas. Shona, mi ta den un klínika ku ta supos di sa ki ta depreshon, kon bo ta bai om ku depreshon. Anto algu den mi e dia ei, mi ta kere einan tiki tiki mi rekuperashon a kuminsá. Ku kai lanta, pasobra uiteindelijk mi tin ku bisa el a dura shete aña. Mi di what? Ke mi di seriously? Mi no ta bai lanta mas si mi sigui asina aki? Anto mai un forsa. M'a yora un yorashonan ku a dura basta largu. M'a yora yora, su siguiente meinta m'a bisa nan mi ke papia ku e head verpleegkundige. Nan a mand'é pa mi. Mi tin ku no tende bo por yama mi psikiater pa mi. E tempu ya m'a bai psikiater kaba, mi ta bai psikólogo mas, mi ta bai psikiater awor. Yama psikiater pa mi, anto bisa mi ke un gesprek. Anto m'a splika e head di verpleegkundige ku tende bo sa ki ta pasa. Mi di kuné bo a bo zusternan a salba mi. Bo zusternan, nan reakshon a na mi forsa. Mi no ta keda aki den. Pasobra mi no ta bai lanta mas. M'a bisa ki nan a bisa. Nan a yama psikiater. Psikiater a tene mi un par di dia. Shona, mira aki, m'a lanta no, mira aki, mi ta kòrda, mi kurpa ta ta manera un tiki bombal e tempu ei. M'a dal un jeans, dal un un slòf ku hilchi di sesli, dal un blusa oud ros, peña mi kabei no, m'a m'a mi ta mi ta ta verplicht opname. E tabata un vrijwillige opname. Anto m'a sali. Anto e dia ei mi di, huntu ku sosten di di hendenan importante den mi bida, m'a bai kas bèk, shona sin sana i sigui atrobe. Anto ta yega e momento, anto mi ke papia dje kos aki, ta yega e momento den bo depreshon ku bo mester un hende ku ta hou vòl ku bo. Anto esei den mi bida Fuera di hopi hende ku a sostené mi, ta tin un hende ku mi no a agotá. Pasobra wak, un hende depresivo ta agotá bo. Pasobra ta tur ora mi ta riba e koi. Ke mendi? Anto shonam huma sigaria no, mane, mane stoomboot. Pasobra kiko ta pasa? E sigaria pa mi tabata mane contain mi emosiesnan, kontené mi emoshon, wanta mi emoshon. Ke mendi? Ki ora ku mi ke yora awor pa mi no kansa no hende mi ta huma. Ki ora ku mi ku mi ku bini un sintimentu mi ke huma. Ke men si mi no ta bezig ta huma, mi ta mi ta praktikamente mi tin un pousa m'a huma. Despues di trabou m'a huma. Mi tabata kana ole sigaria, tur hende ke mi stoi huma, pero nan no ta komprondé ke sigaria pa ami tabata manera contain mi emoshonnan pa mi no kana yora henter dia. Anto bo sa ki ta pasa? Bo ta cope. Bo ta cope, bo ta haña maneranan pa bo deal. Anto seka mi manera e deal ta traha. Ke mi abo den depresion bo ta manera semi workaholic. Ke mi abo den bo depresion bo ta huma sigaria manera bo bida ta depende di dje. Bo sa ntende? Depresion ta real, e ta un malesa. Anto, pa motibu di tabú, anto mi ta bai yega na e pidi, pa motibu ku mi no por ta djis mi mes, manera e kantika di Levi ta bisa, mi ta pèrdè mi mes den e koi. Pasobra mi no ta ta por ta djis mi mes den mi tristesa, mi no por ta ta djis mi mes den mi desapunto, mi no por ta ta djis mi mes den e menospresio, mi no por ta ta djis mi mes den e rechaso, mi no por ta ta djis mi mes. No, mi mester ta Sidel. Anto mi mester ta Sidel e profesional ku ta show up. Mi mester ta Sidel e yu. Bo ta komprende? No ku mi mama ta ta eksigié di mi, pero t'esei bo ke duna komo yu sí. Bo ke ta e bon pareha, bo ke ta e bon yu, bo ke ta e bon mama, bo ke ta e bon amiga, bo ke ta e bon ruman, pero kiko ta pasa? Bo no por mas. Tin un tin un momento no ku bo no por mas. Anto eiden ta tin un hende consistent. Entonces mi ruman muhé. Bo tin ku imaginá bo ku mi ruman muhé ta bèl mi ta ku su telefòn. Mi ruman muhé ta yama mi ta ku su telefòn. Nos ta spreek af mi ta show up. E ta yama konta mi ta bon. Ta siña mi ta show up. Traha afsprak ku nan, traha afsprak kuné ku mi subrinanan, priminti nan ku mi ta bin keda sin show up. Anto einan, einan mes tin hende ta give up eishnan. Ke mi wak tin amiga einan ta bisa sorry, ba laga mi asina tantu na kaya, leu mai mi ta invita bo mas. Pero mi ta contento cu e support system ey, di mama, di tata, di ruman, di sobrina, di pareha y di yu, pasobra mi yu a soporta hopi. Pasobra ki ta nifica como yu pa bo para dilanti cama di bo mama drumi? Kiko ta nifica e koy? Anto nan a hang in there. Anto e ruman muhé di mi aki ta keda yama mi, anto e ta kreyente. Anto e ta yama mi pabia mi di Dios, pasobra e sa ku ta fe mucha mi stima Dios un mundu. Anto e ta mira kon mi ta gewoon fade away. Shonnan bo ta fade away. Pasobra ta un momento ku ora nada den lo natural por kontestá e pregunta di depreshon, bo ta busk'é den nivel spiritual. Awor den nivel spiritual nan yama e demoño. Awor wak, no komo mi rubeshonan no ataka mi. Mi no ta bisa ku e no tin algu te maka ku spiritualidat. Mi ta bisa ora bo yama mi demoño, no. Bo ta komo ku mi ta skonde koi mas, Bjorn? Mi ta escondié paso ken tin gana di ta poseé pa un demonio di depresion? No hende toch? Shonan sorry pero mi ta kere ku mi mester ta sincero si. Si mi ta bin konta un kos di mi, mi tin ku konta e manera e ta. Anto mi no mi no ta bai hasi manera kos ku mi ta bai filter nada, mi no ta bai filter'é. Ke men awor bo a pasa den e trauma, bo tin un situacion proceso den presente, bo ta struggle den lo natural cu medicamiento, cu cu terapista, bo tin cu traha, bo tin yu, bo tin famia, bo tin pareha, anto awor bo tin depresion, anto ta un demonio tambe. Ke men wak, E punto no ta ku mi no ta bisa, shona, mi no ta teólogo, mi stima Dios, mi di mi stima Dios. Mi di ku na e momento ei ami no por a handle ke echo ku ta bisa awor ku mi ta poseé. No por ta mi ta ta. Mi bottom line ta esaki. Mi bottom line ta esaki, e no ta yuda mi. No, e, e, e ta hiba mi mas atras. Pasobra mi tin un problema mas. Ke men bo ta sende radio, anto bo ta kuminsá tende nan ta bisa, no give up, no give up. Boso nan konosé motivational speaker? Mi mes a bira eigenlijk, no, mi no ta un motivational speaker, mi ta un transformational speaker, pero at the end of the day bo, bo ta, bo ke tende kon positivo, den ta bisa, bo ta Ban pa bai, vamos cuminsa. Ke men di e palabra bunita nan, shona, e palabra bunita ta dura 30 segundos. Despues di 30 secondenan y mi ta bai bek den e cos. Anto mi a cuminsa sclama, mi di Dios, no por ta posibel. Ma stoi bebe tur remedio, anto mi ta bai drenta un anchi mas. Shona, mi ta papiando di mi pasado, mi ke state esey, mi ke pone duidelijk, no sa kefe contexto. Ke men ora nos topa awoki, nos ta ban papia di mi presente ku mi futuro. Mi ta papiando di mi pasado pa un motibu, pasobra mi ta konvensí ku e ta obra pa fortifiká, empoderá, sostené, yuda i lift up i duna speransa na esnan ku mester. Na Kòrsou aki, bo sa ke pasa ora bo stòi bebe remedi, mi por drumi. Awor bo tin insomnia. Awor tur hende sa ku na Kòrsou, apesar ke ta ilegal, nan ta bende pitu tòg? Nan ta bende marihuana. Un hende di ku mi ku marihuana ta pone bo drumi. Awor ami ta un hende ku mi di wak, e remedinan ta funshoná, nan di ku mi si del bo no ta usa dor dje konai ke men di un trèk bo ta dal dje marihuana bo ta drumi. Ma bai purb'é i bingo, bingo. Shora, mi no ta bezig ta wara un rato wak. Mi no ta bezig ta propaganda e koi, ni mi no ta bezig ta bisa ku bo tin ku bai hasié, ni mi no ta bisa ku mi ta pro, mi ta bisando ku den e tempu ei, den mi desesperashon i impotensia, m'a bai den un ekstremo, anto ora m'a bai den dje, el a pone mi drumi sí, ke mi ta tala un trèk drumi. Mañan un trek, drumi. Anto m'a bisa Dios, mi no ta bai bira adicto na un cos, pero yuda mi. Anto bo sa dicon mi ta papi'e? Paso nos gusta cover things up. Anto dor cu nos ta cover things up, dor cu nos ta haci tabu, nos no ta papia berdad, anto dor cu nos no ta papia berdad, nos no ta liber, anto dor cu nos no ta liber, nos no por libera otro pa medio di nos testimonio tampoco. Dos ante ainda no bai laga mi awor ku madrente hanchi. Pero e punto ta ku den mi impotensia ku m'a purba tur remedi, m'a purba tur fakansi, m'a purba bai sali, m'a purba masashi, m'a purba spa, m'a purba, m'a kana, m'a bai laman. Anto you know what? E desespera e desperation ei ta hiba bo na un punto ku bo no sa mas kiko bo hasi. Anto bo ta sinta purba tur kos. Anto tin di nos no ta purba esei, tin di nos ta kuminsá bebe, tin di nos ta kuminsá papia kosnan ku nos mes. Ta tin momentunan ku mi ta subi brùg no, kore outo masha duru mes, masha duru mes. Anto eigentlik mi ta spera ku mi tin e kurashi di sigui kore bai. Pero bo sa den ki komunidat nos ta biba? Den un komunidat ku ora un tin depreshon ke para riba brùg, nos tur ta papia riba dje. Bo sa den ki komunidat bo ta biba? Nos ta biba? Dikon nos ta keda ketu? Pasobra ku ora bo bula fe brug, ku bo a haña e e bo a biega asina leu di desesperashon ku bo bula fe brug, un hende ta saka bo potrèt ku bo chanchan afó. Anto share e. Ey wak, den e komunidat ei nos ta biba. Kaminda ku mi tin un malesa òf mi ta tin un malesa, mi ta papiando ki algemeen, un hende tin un malesa, pasobra ami no tini, mi ta tini. Kaminda un hende ta tin un malesa, anto el a, el a, ya, e no a rèt e. Anto awor bo ta papia derover, bo ta chèrcha derover, bo ta saka su potrèt, bo ta haña ku bo tin e derechi di sak'é ku su chanchan afó. Ora bo a sak'é, bo no a mira su chanchan ta afó, kimen no ta sufisiente ku hende tin depreshon, no ta sufisiente ku e tin un malesa, no tin sufisiente ku e koi a hiba e hende te den e ekstremo ei. No, awor bo ta saka potrèt, anto bo ta share e. Anto den, anto kon awor si bo ta papia di mental health, si bo ta rekonosé ku nos tin un problema kaminda hendenan ku ta malu, ku no ta mira salida, nan a purba strategia, nan a pèrdè enfoke, nan a purba tur sorte kos, anto awor nan no sa mas unda pa bai. Anto nos komo komunidat awor ta kla pa husg'é. Anto e Relief su kantika ta un kantika ku mi ta bisa ta remedi pa depreshon. Un dje remedinan, sorry. Bo sa dikon? Pasobra mi ta kere ku si nos por ta djis nos mes, anto wòrdu aseptá, anto purba di hasi den nos kunnen en kennen loke ta den nos por, anto durf di ta vulnerable, real. Anto e ora ei hopi di nos no ta mester kai den depresion. Pasobra hopi bia, of no, sorry, sorry, pa mañana no papia wara mi. Den mi kaso mi depresion a bini pasobra mi no por a deal ku un pasado, mi no kier a aseptá mi presente i mi ta tin miedu pa mi futuro. Ripitié? Depreshon a bini serka ami, Sidel Ricardo, pasobra ku mi no por a deal ku un pasado, mi no por a aseptá e echo di mi presente i mi ta tin miedu di mi futuro. E kos a bai asina leu ku mi tabata duna training e tempu anto gewoon hende kuminsá bisa, ey si Delta borderliner, ki mi a wak nan a kuminsá hasi redu riba e kos. Anto einan mi ta bisa bo, bo mester hende konsistente den bo bida, bo mester di hendenan ku ta willing pa mira bo sunu, shonnan tussen aanhalingstekens, no kita sunu den purá bai para un kaminda, den aanhalingstekens, ku mi por ta djis mi mes. Ku mi por ta djis mi mes. Esei ta problema di hopi yu di lidernan, yu di pastornan, yu di hendenan den komunidat ku tur hende tin riba un plataforma. Nos ta pone nan riba un kos haltu asina aki kaminda ku nan no por wanta e koi. Kimen bo ta pone responsabilidat riba hende ku nan no por karga. Nan tambe ta hende, nan tambe ta faya, nan tambe tin proseso, nan tambe tin ku deal ku kosnan, nan tambe tin mente, nan tin pensamentu, nan tin emoshon, nan tambe tin anhelo, nan tambe tin deseo, nan tambe a plania nan bida, nan tambe a mira ku algo bai robes, nan tambe mester di wòrdu fortifiká. Dikon nan no por faya? Dikon mi no por trompeká? Dikon mi no, dikon mi no por ta djis mi mes? Anto, basá riba esei m'a skibi e buki. Mi ta bira wende ta reakshoná sí, Lisa. Basá riba e koi m'a skibi e buki Markanan Desmaskará ku ta sali febrüari otro aña. Basá riba seksueel misbruik, aanranding, basá riba depreshon, basá riba ora bo pèrdè un hende, morto, hende ta muri, basá riba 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 desapuntonan ku nos ta hunga ròl, anto den nos ku nos, nos ta skonde, nos ta cover it up, anto kaba nos ta cover nos mes ku puiru, ku kiko, ku tòrnu, ku pelamentu, ku laga barba krese, ku kòrta kiko, ku kòrta tòrnu, anto nos ta pretend, anto kaminda den nos, nos espíritu, den nos alma, nos tin ku wòrdu saná profundamente. Un hende ta puntra kon bo ta sali for di depreshon, mi por bisa bo kon ama sali. Danki pa e pregunta. Pa mi rekapitulá, ami ta kere ku depreshon ta manifestá den kurpa, físiko, loke bo ta hasi, bo akshonnan, den bo mente, den bo emoshonnan. E ta tuma kontrol kompletamente di bo bida. Anto bo ta pèrdè bo mes, anto bo ta pèrdè e realidat. Bo no ta mira mas un futuro, bo no ta mira un speransa. Den mi kaso tur kos tabata skur. Mi no por a mira nada bon mas. Mi no ta miedu, inseguridat, kansá di mi mes. Anto e hendenan konsistente den bo bida ku no ta kansa ku bo, esei ta un un tep, no kansa ku e hende ku ta depresivo. Hang in there ku e hende ku ta depresivo, e ta su mes. Bo a tende? Ta p'esei e kantika djis mi mes, pasobra e hende no ta su mes. Hang in there kuné. Otro kos, no husg'é. Stòp di husga. Nos riba nos boka tur momento nos ta husga. Bo no sa kiko hende a pasa den. Bo no sa ki ta su su kaminata. Bo no sa kiko a pas'é. Anto di no opiná. Bo ke opiná, bo tin ku opiná pa empoderá. Bo tin ku opiná pa fortifiká. Bo no por husga anto bisa ban pa bai. Pasobra you haven't been there. And if you haven't been there, it isn't your place. To tell them what to do or how to do it. Pasobra you haven't been there. Bo no a wordo procesa, pero bo ke bria. Ke mi ora bo opinion, bo intencion ta bon, pero no ta nifica cu bo intencion ta yuda. Ke men tin hende consistente, tin hende cu no ta give up on you, hende cu no ta huzga bo, hende cu ta duna bo espacio pa ta djis bo mes. Anto, un otro un tep ku a yuda ami, anto ta mi ruman muhé a papia ku mi dia e di ku mi si bo sa kiko ta pasa? Anto shon anto hopi tempu pasá ta mart 2013 mi a sali for dje koe. Pasobra mi ruman homber a fayesé na 2011, anto el a fayesé na 2011 mi a bole kai den dje. Mi mi ta bisa bo ku shete aña kontinuo mi ta den dje, mi ta bisa bo mi ta kai lanta kai lanta den dje, depende kiko ta pasa ke men di un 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 doble animo, doble animo. Mi no por a ankla, mi emoshonnan tabata heridá ainda, mi no tabata saná ainda. Otro kos ku ta yuda, a yuda ami, sorry, a yuda ami E ruman muhé di mi aki despues di tantu aña ta yama mi. Anto e e ta yama mi tur ora, tur ora, e no stop, konsistensia, konsistensia, no ta give up. E ta keda kere den mi, e ta keda kere den mi, e ta keda kere den mi. Anto el a yama mi, di mi, Bo sa kiko ta pasa? El a duna mi un un anekdote. El a bisa mi, Bo sa, ora Dios a krea para, el a kere kre'é sin hala. Ke mi wak despues shete aña mi ta skucha atrobe, atrobe. Pasobra tur ora mi ta kontinuamente e muhé ki ta bèl mi. Mi e ruman. Mi di kuné ala, e di ku mi e si el a krea para sin ala. E di pero a yega un momento ku Dios kier a duna nan ala pa nan por yega na nan propósito, pa nan por bula, pa nan por ta mihó, nan nan tin mas posibilidat. Anto e di ku mi Sidel bo sa tur loke bo a pasa den. Ta bo alanan. E ku mi bisa mi, e di ku mi e ta pisa, pasobra e para ta bisa Dios, e ku ta pisa mi, e ku ta pisa mi, dikon bo a traha ala, dikon bo a traha ala. Anto el a kuminsá kana, e ta konta mi, e para kuminsá kana ku e alanan keda flader, e ku ta kans'é, kita ku nan ta muchu pisá. Anto ora dor di flader, dor di flader, el a realisá ku e por bula. Anto di ku mi e peso di e kosnan ku bo pasa den ta e alanan riba bo lomba. Anto shonnan e anochi ei e kwarcha a kai. Tongalon! Mi di wat? Ora e momento a yega. Despues di purba tur sorti kos, e momento a yega ku Dios a kontestá. Pasobra ku algu den mi a bisa, Wow, tur e konan ku mi a pasa den mi por usa nan! Mi no mira nan mas komo karga solamente, mi a mira nan komo enseñansa, mi a mira nan komo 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 posibilidatnan, mi a mira nan komo, wow, tur e tempu, tur mi trabou, tur mi kosnan, loke mi a siña teoretikamente awor tin práktika. Un tera ku a haña hopi solo, pero a haña awaseru tambe. Anto e realisashon ku e trauma di pasado ku ondertussen m'a sana di dje, e desapunto di presente, kaminda m'a bai konfia Dios ku tur kos lo obra pa bon, anto ku Dios en bèrdat ta almighty den ami su bida, anto ke no a bandoná mi niun momentu. M'a kere ku el a bandoná mi, m'a kere ku e ta para mira mi den situashon, pasobra ata mi tin un malesa. Anto ora mi ruman muhé bisa mi kos i m'a komprondé ku si Del tin propósito tras di e doló, tras dje sufrimentu, tras dje desapunto. Anto mi ta drenta e aire spiritual un ratu. M'a bin realisá ku Elijah, anto esaki ta mi opinion, mi no ta bezig ku teologia, mi no ta bezig ku doktrina, mi opinion shona. Den mi relashon personal ku Dios. Ku Elia tabata depresivo. Elia no kier a biba. Pero mi ta mira Dios ta reprendé. Mi no ta mira Dios ta bis'é, Fui, Elia. Mi ta mira Dios ta bis'é, Dikon amo ku a kaba si milager ta hasi koe? Mi no ta mira yunchi kuné. Mi ta mira Dios ta aliment'é. Ta lag'é sosegá, ta aliment'é i despues e ta pasa dilanti dje. Bos a te ainda laga mi sa ku bo tin. Ke men si Elia mes, un homber grandísimo di Dios, profeta, ehemplo, ku mi ta kere despues dje nos un mira a style ei. Ku no ta den persona persona di Cristo Hesus pa ami, pa ami, Sidel. A resulta ku mi e mes ta malu, e mes a duda, e mes a perde enfoke, e mes a haña miedu. Anto dikon ami no por ta por tin un situashon, un proseso den mi bida? Mi mester ta djis mi mes temporalmente tòg den e situashon ei. Anto kosnan ei a yuda mi. Kiko a yuda mi orashonnan? Riba tres nivel a yuda mi. Hende ta kurpa, alma i spiritu den mi konsepto. Riba kurpa, struktura. Buska un kos anto hasié konsistente. Si ta tra so bo por bai tra, bai tra. Si ta gym so bo por bai, bai gym. Si ta kana so bo por kana, bai kana. Un kos konsistente riba nivel físiko. Si ta laman bo ta bai, mi ta bai laman tur djasabra mi so. Tur djasabra. Riba nivel físiko. Riba nivel físiko, amistades. Kren chikitu ku ta kere den mi, ku ta kere ku Dios ta bai hasié pa mi, ku ta kere den mi potensia, ku no ta duda den mi, maske kuantu gana mi no tin di biba mas, ku a hang in there sin kansa ku mi, maske nan a kansa ku mi. Un hende konsistente ku ta kòrda mi mi propósito, ku ta keda kòrda mi pakiko Dios a krea mi. Esei ta riba nivel físiko. Voeding, M'a kambia mi manera di kome. M'a buska informashon, nechi ta yuda. Ya, pasobra ora bo koe ta serotonina, ke mende ta un verlaging tambe di e kos ei den bo system. Mi bai purba di solushoné natuurlik. Shonan, mi a baha trankil ku bebementi remedi. Pasobra mi ta ta keda stop ku remedi, bram! Bira malu. Anto mi a bai remedi tiki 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 tiki. Un kren ku ta kere den mi. No un obstante di tur kos. Riba nivel emoshonal. M'a kuminsá train mi mente. Keda kòrda kiko mi ruman muhé ta bisa mi. Ora mi ta pensa, mi ta sinti mi pensamentu ta bai negativo, purba di gara e pensamentu pa bini un kambio den mi manera di pensa. Mira e kosnan manera nan ta, no manera mi ta sinti. Mi ta ripití e pidi ei. Kuminsá mira e kosnan manera nan ta, no manera mi ta sinti. Pasobra manera mi ta sinti ta tur ora malu, pero ora mi wak di bèrdat, un ta bèrdat. Ata mi ku mi mama, mi mama ta na bida, mi tata ta na bida, ata mi ruman mi ta sostené mi, ata mi tin un yu ku mi ta stima, ku ta stima mi, ata mi tin un pareha rònt di mi ku ta fortifiká mi, ata mi tin trabou, mi ta bai traha apesar di mi situashon. Mi a kuminsá mira kiko ta, no kiko mi ta sinti. Balansa den kurpa, alma anto e spiritu ta bin. Shonnan. Ami mester a revise, reboot, restore anto Dios. Mi relashon ku Dios. Stòp di duna Dios falta riba kos ku e no tin falta riba dje. Stòp di kulpa Dios pa kos ku hende a hasi. Duna Dios i konfia Dios ku den su amor perfekto e ta tei tur e momentu ei. El a mira mi. E ta tei. Si e no ta tei lo mi ta, Dios sa kon lo mi ta ta. I ku e ta usa mi situashon ku un propósito. Anto un dje propósitonan a te aki. Ata mi ta papia aki. Pasobra bo no ta papiando ku hende den un depreshon, bo ta papiando ku hende ku pa poder di Dios a superá. Anto no Dios so, kòrda bon, e ta un samenwerking, fe sin obra Ban sta i papia. Mi por sinta sigui bisa Dios a kami di depression. Mi tambe tin ku hasi algu. Anto riba tur nivel el a bin huntu. Bo ta yama e holistis. Kaminda kurpa, mi ta atende ku kurpa, alma i spiritu. Anto awor mi ta un hende kompleto. Mi problema ta ta ku tin ora mi kier a solushoná e kos spiritual so, òf mi ke solushon'é ku kurpa so, òf den mi alma so. Pero no no sta kompleto shonnan. Anto hopi bia nos ta lubida e pidi. Ami, ami. Mi ta bisa bo kon abo tin ku hasi, mi ta bisa bo loke a yuda ami ta esei. Anto loke ku a yuda mi tambe di ta stòp di ta religioso. Laga mi sa komo sa hant'ei, no bandoná mi ora aki, pasobra it's getting hot in here. Stòp di ta religioso! Stòp di pone tur kos riba Dios. E ta Almighty, bèrdat. E ta fiel. E ta presente. E ta sana. E ta liberá. El a hasi mi liber dje kos ei. Pero mi tambe mester hasi algu tòg. Anto mi tambe tin ku sigui hasi algu pa mi por permanesé sane. Pasobra e kosnan ku ke hasi bo loko no ta stòp, hè. Ta deal bo ta deal diferente. Awor mi sa ku si del ora bo sinti un un sla bin aki no, kòrda bon ku ku awor bo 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 tin eksperensia, bo a wòrdu prosesá den e koi. Ke men wak bo voeding, kòrda bai bai kana, bai laman, lanta meinta, buska Dios su rostro, pasobra e doló por dura un anochi pero meinta ta nobo. Ene nan a bai, Dior. Nan ta reakshonando. Danki, Suilem. Depreshon ta real. E ta real pa tur tipo di hende, tur kultura, riku i pober, studia ku ta sinti nan ta doktorandes ku professors. Tur hende e por bati na bo porta. Anto si nos no yega na e punto kaminda ku nos ta legumai e tabú, anto bira no solamente aware, pero bira real ku e kos aki ta un problema shonal. Anto awor mi ke bai na e lastu pida pa nos rond af. Ke men e balanse den kurpa, alma i spiritu a yuda mi. Hopi. Anto m'a kai lanta diferente bia. And it's okay. Expectativa di hende no a yuda pasobra ami no por meet e expectativa di hende, sorry. Anto hende ta bisa mi kon ta kon pa stop di ta religioso. Ami ku religioso mi ke mendi ku tin un relashon personal ku Dios, tin intimidat ku Dios. Nos ta buska hopi bia e hende. Dios ta real pa mi, pa mi. Enton si abo ta kere ke ta real, tin un relashon intimo, personal, up close and personal ku Dios. Pasobra religion ta bisa mi ori, keda hasi orashon anto no hasi nada. Ke mi no, e koki no ta religion, e koki ta un relashon up close and personal riba nivel spiritual ku mi tin ku Dios, ku ami ta bai serka dje, ami ta bis'é, e ta mi tata, e ta skucha mi, e ta komprondé, te a krea mi. Ken por komprondé mi mihó kuné, mi strugglesnan? Ke men di, Ami ta papiando di religion den sentido ami ta ta religion, abo ta ta religion. No, e koi pa mi ta bezig. Mi punto ta tin un relashon up close and personal ku Dios. Anto konfia i kere ku e ta kapas, mas ku kapas, pa hasi loke ku hende no por hasi. Pero awor religion ta tambe no tuma yudansa di hende, kai sinta wara Dios ba. No, mi ta bisando bo tin un balansa. Anto sabi ku bo source, ku e kos ami, pa mi, pa mi. Mi source, mi forsa ta den e koi, den Ta ketu i konfia ku e ta Dios, anto ku el a pone hendenan kapas, able, pa sa kon pa yuda mi tambe i aseptá e yudansa. Pero ora e yudansa ta bin ku husgamentu, anto e ora i a kaba bon ke bin, pasobra bo ta kla pa husga mi. Anto ora bo husga mi, mi no por ta djis mi mes. Shunan, mi ken ke sake den alsnog? No sé un ora, usted rond af. Ma touch base ku kurpa. Kiko bo por hasi praktikamente i kiko bo no mester hasi. Ma touch base ku emoshon. Bo manera di pensa, ta konsiente ki bo ta pensa. Laka bo manera di pensa, bo manera di pensa pa bo por pensa over di bo mes e realidat, no loke bo ta sinti. Ke mi tur momento ta konsiente ki mi ta pensa pa mi no fit mi mes ku pensamentonan negativo so. Mi a bira konsiente dje koe, haña yudansa! Tuma yudansa! Tin un hende ku bo por ta djis bo mes. Anto den mi kaso, mi a buska Dios. Anto mi a bai depende di Dios. Anto Dios a take care di mi dor di usa hende. Ku e palabranan korekto na e momentu korekto, kaminda ku mi espíritu tabata kla pa risibié i trese kambio. Awor, mi ke kaba ku esaki. Ah. Herida no di hende ta kos ku nos tin ku deal kuné adekuá. Anto no ta pasobra abo a pasa den algu E hende tin ku hasié manera bo ta. P'esei ama bin duna mi opinion kon ama eksperensia enton abo ta wak ki bo ta kue kiko no, ki bo ta laga afó. Tuma e bon, retené e bon, e loke ku ta malu bo ta bo ta gewoon rechas'é, bo no ta tum'é. No tin mester diskutí. Loke bo ke bo ta tuma, loke bo ke bo no ta tuma. Pero mi ke bai tòg un ratu sí pa mi pasobra e koki ta bai bin. Mi ta topa hopi hende, mi ta traha ku hopi hende. Anto, mi ke bisa esaki den Jeremias, mi ke kaba ku esaki, Jeremias seis, tin un versíkulo ku ta dieskuater. Bo sa ke ta bisa? Pasobra mi a dèk kurpa, alma, anto mi tin dèk spiritu tambe awor. Bon, nan ta trata heridanan di mi pueblo, Dios ta bisa, nan ta trata heridanan di mi pueblo manera ta leve nan ta. Mi ta bole les'é. Den Jeremias seis, versíkulo, Bjorn, bo tin? Bo ta sostené mi? Versíkulo dieskuater, ta para skibí, Nan ta trata heridanan di mi pueblo manera ta leve nan ta. Nan ta bisa, Tur kos ta bon, tur kos ta na òrdu, pero nada no ta bon. Nada no ta na òrdu. Atei. Rekonosé, aseptá ku tin un malesa ku yama depreshon ke ta asotá nos pueblo, anto ku nos ta di leve kuné, anto nos ta hasi manera tur kos ta bon. Anto ora nos hasi manera tur kos ta bon, nos no por ta djis nos mes. Anto mientras tanto hende no por ta djis su mes, mas e ta keda fade away. Shona, mi a skibi un buki, e yama Markanan Desmaskará, e ta sali februari otro aña. Anto depreshon ta un topiko den e buki aki. Nos mester kibra ku sierto tabú, sino nos no ta duna hende konosementu e ora ei pa nan por deal kuné. Anto, pa falta di konosementu e ora ei e pueblo ta peresé. Mester bini un kambio den nos manera di pensa. Nos manera di pensa di dies aña pasá, binti aña pasá tin ku wòrdu renobá. Anto nos tin ku bai bèk. Na e e e norma, e balor i moral i aseptashon kaminda ku nos ta aseptá hende manera nan ta, stima hende, demostrá e amor real den e hende. Anto ami ta kere ku e kos ku ta sana ta amor, aseptashon. Restaurashon di hende, Duna hende konosementu pa nan manera di pensa por kambia. Stòp di pone kondishon na bo amor na otro hende. Ah si, pero si bo ta sinti bo mal asina mi bo stima bo. Awèl, dushi, bo ke men wak, riba kondishon bo ta drai. Solamente ta pena di un malesa. Imaginá bo bo tin suku. Anto mi ta bisa bo, ya dushi, bo asuntu awoki pasobra bo tin suku, bo tin suku ke mi wak, wara mi hecho ku bo tin suku, bo sigui ku bo si, pasobra e kuenta e suku aki, awor bo ta pèrdè un pia si bo no kuida. Òf mi ta kuminsá bisa bo, no, bo tin preshon, bo tin preshon, no, ami ku bo ku preshon, no, shonnan, everybody wants to be somebody. Anto nos tur ke ta nos mes. Anto mi no ta bisa ku bo mester ta eens, mi ta bisa mustra mi amor no, asepta mi, yuda mi, sostene mi na mi konosementu, anto vooral no papia riba mi lomba ora bo a kabe mira mi debilidat òf bo a kabe mira mi mi kwetsbaarheid. Ke men mi ke kaba awe nochi. M'a duna tips, m'a duna do's, ke men kiko si pa hasi, i m'a bisa kiko no hasi. Enton un di nan ta no husga. No ta na bo, bo no a kana den e kos. Anto mi ke rònt af bisando tin speransa. Anto e motibu ku ama bai live awe, poniendo mi mes basta delikado riba un plataforma, ta pasobra ku mi ta kere ku ora bo wòrdu prosesá, anto ora bo risibí bo sanashon ku bo a superá, e ta bo responsabilidat di bin afó i konta bo testimonio pa medio di dje otronan tambe por haña ku wòrdu sinti liber pasobra no ta nan so. Anto p'esei mi ke kaba ku e kantika di Koña Mele, mi ke sa e mucha moe klooster, un hende a mand'é awe pa mi, e tabata sa ku mi tin ku subi awe, di ku mi si nan tene bo den orashon. Anto e kantika aki mi ke kaba kuné. Ta spera boso ta tende ku mi. Mi ta pone di nobo bo, pasobra e bai bon. Mi ta pone di nobo pa boso skuch'é, pa nos sera tòg ku un orashon. Pa esnan ku mas mester dje awor aki. Bo no ta bo so. Tin mas a bai bo dilanti, anto tin mas hende den bo situashon. Ke men apesar ku bo no ta mira salida, apesar ku bo ta pensa bo no ta sali afó, apesar ku loke bo ta sinti ta hopi real, Apesar ku bo no ta sinti ku hende ta komprondé bo, apesar ku bo ta sinti ku no hende no sa ke bo ta pasa den, sa ku bo no ta bo so. Meskos ku tin hendenan ku no a sali for di depreshon, ma ya importante pa mustra e otro banda dje medaya ku tin hende ku a sali. Anto ami ta testimonio di un. Anto e no ta nifiká ku mi tene fásil. E no ta nifiká ku mi no sa sinti ku mi ta kai. E ta nifiká ku ami den mi bida personal mas sa ku mi tin un ankla. Anto e ankla ei pa mi ta Hesus. Mi ta buska, mi ta skonde, mi ta buska mi forsa den dje, sabiendo ku no tin un hende ku lo komprondé e profundidat, e altura i anchura di su amor pa mi. Anto mi ta deskansá den e kos ei, ku mi no ta perfekto, ku mi ta faya, anto ku kos lo pasa mi atrobe, anto lo mi tambaliá. Pero awor mi a siña sí di tin un balansa. E ta importante pa mi take care di mi kurpa, take care di mi mente, take care di mi emoshon, pero vooral tambe take care di mi alma. Anto mi sa ku Dios stima mi. Anto kaminda hende a husga mi, kaminda hende a haña ku a te atrobe, mi a haña un lugá di deskanso. No rechasá nesesariamente remedi. Si un remedi ta yuda bo, hasi loke bo tin ku hasi. Si un sikólogo ta yuda bo, bai bo sikólogo. No importá ken bo topa einan, no importá ken papia bisa, te sinta na sikiater. No, no, e no ta kai bo einan. E no ta kai bo einan. Nan no tin recht van spreken. Dus tanten ku bo ta batayá, sabi ku bo no ta bo so. Paso tin ora nos ta tambaleá di bèrdat di bèrdat. Anto ya, e realidat ta ku tin hende ku ta tene bo den orashon tambe. Anto e solushon ta bini. Ki mende ta yega un momento shonnan ku den suku, ta yega un momento ku suku no ta keda suku eh. Di dia tin ku habri. Ta yega un momento ku di dia tin ku habri. Ke mende bo no ta bo so. Purba ta djis bo mes. Shonnan forsa na hendenan ku tin hendenan depresivo rondó di nan, hendenan ku ta struggle ku e malesa aki. Mi ta ègt pidi Dios forsa di su forsa pa boso, pa boso pasenshi, pa boso dedikashon, boso commitment pa ku e hendenan aki, pa bosan por hang in there ku nan te na final. No laga bai, no laga bai, no laga bai, no laga nan bai, no laga nan bai, no laga nan bai. I ora nan bisa bo mi ta depresivo, no bisa nan bo ta bonbon. No bagatalisá e mesun situashon pasobra pa e e ta real. Ke men di, Shona awenochi mi ta deklará pa paso ku mi tin e konvikshon ku ami ta saná ku tin solushon. No entregá. Ta bo mes, ta bo mes. Tuma bo tempu, tuma bo tempu i ta bo mes. Shonnan, felis anochi. Un abraso fuerte pa boso. Kòrda sostené mi buki otro aña. Mi ta lucha pa sak'é. Anto, shonnan, si tin un liña kòrá den mi bida, ku tin mi manera mi ta aki, apesar di tur kos, ta Dios. Buska bo liña kòrá. Bon, felis anochi. Chao. Mwah! Take care. Yes.